iqolo lwakho likusindisile. Hamba ngoqolo. Jesus. Ekufundeni kwamkele incwadi ithetha umfazi ongumoni. uYesu umenyiwe ngumfarisi uSimoni endlini ukuthi akaye kudlala isidlo naye. Ithi ke uyafika ke bamfundi uYesu yazingqengqela. Ufika kuko lo mama ke kuthiwa ngumoni apha kule ndlu. Akube ngenile lo mama abone ukuthi engumuntu kaThixo lo. Abone ukuthi aququzele lo mama, eququzeleni kwakhe uYesu engqenqe njalo alile lo mfazi akulileni kwakhe inyembezi zakhe ziwela kwezinyawo zikaNkulunkulu. Uyazazi mhlo mama ubungumoni awuziwele kuYesu ezinyembezi kuweleni kwazo ezinyembezi kwezinyawo zikaYesu. Uyazosula kwangezinwele zakhe lo mfazi uyenza uyazama uyenza ekugqibela kuzosuleni kwakhe nezinyawo zakhe. Ke ngoku athi akubona ukuthi uzogqibela usula aphinde ke ngoku azithambise kuthiwa ngamafutha aqholiweyo, amafutha elabhasta aqholiweyo. Ngoku uSimoni lona apha kuye ngaphakathi unento ayithethayo balo bantu bayathetha bena bathi cwaka. Xa usenza into ubungumuntu owaziwayo ubungumuntu onjani Jesus. into ukulanda ngalantu ubuyiyo. Yena uSimoni uthetha ngaphakathi yekuba ngaba lo muntu ngumprofeti ngena akambona lo mfazi ubungumoni. UThixo akanto angayiboniyo. Amen. Ubona into esenhlizweni ngaphakathi emntwini. Akaboni nje ngathi ubona ngaphakathi yena enhlizweni ba lo muntu ubungulo kanye kalunganga na. Amen. Yena umazi uba lo mfazi bengalunganga. Amen. Kodwa ubhizi uthambise ezinyawo zikaYesu uyenza. uYesu uyambona ke ngokuba ikhona into apha kuSimoni ndiyibona endiyivayo. Athi mandikhe ndikuxelele nje athi ndingenile kwakho. Amen. Ekungeneni kwama akukhambi undenzele kwanto. Awukhambi uhlambe kwazinyawo zami apha. Amen. Awukhambi uthamise nenhloko yami ngeol kodwa lo mfazi yena ukwenzile konke oko. Amen. Ekukwenzeni kwakhe ke lo mfazi lento ayenze kum zithe izono zakhe zonke zixole. Amen.